Restez concentrés s'il te plaît. Bleib bitte konzentriert, da wo Il ihr y a un seid. temps quand le Saint-Esprit est là, Es gibt eine Zeit, wenn der Heilige Geist da il veut ist, faire ce qu'il veut faire. dann möchte er das tun, was Ça er ne tun dépend pas de möchte. notre plan, Es hängt nicht von unserem ni de Programm notre ab préparation de la parole. oder wie wir das Wort vorbereitet Quand le haben. Saint-Esprit veut toucher quelqu'un, Wenn der Heilige Geist jemanden berühren il faut möchte, le laisser faire son dann travail. müssen wir ihn handeln lassen. Moi-même, je suis là, Ich selber, ich bin da je vor sens la euch présence de Dieu. und ich terrible. spüre die Gegenwart des Herrn. Et je vous demande simplement, Und ich bitte euch um restez eins, connectés. bleibt Parce que verbunden, notre thème est aujourd'hui, weil unser Thema ist le heute, fer acquise le fer. Eisen schläft Eisen. Le fer acquise le fer. Eisen schärft Eisen. Le fer acquise le fer. Eisen schärft Il y a Eisen. quelque chose que l'Éternel veut te donner. Der Herr möchte dir heute noch um etwas geben. Aujourd'hui, comme je parle, Heute, wie ich gerade ferme spreche, tes yeux. schließe deine Sois Augen, da wo du bist, complètement concentré und dans la fange an, prière. dich zu konzentrieren im Gebet. Je ne t'ai pas demandé de venir voir quelqu'un. Du bist nicht hier, um jemanden zu sehen. Tu n'es pas venu pour le pasteur, Du bist hier nicht für den ni pour Pastor les sœurs, oder auch nicht für die pour Schwestern, les die hier frères. vorne sind oder für die mais tu es Brüder. venu Aber du bist parce que hier, ta vie a besoin de Jésus. weil dein Leben braucht Jesus. Il n'y a rien d'autre que tu as Es besoin. gibt nichts anderes, was du brauchst. Tu brauchst Jesus. Tu as besoin de Jésus. Tu brauchst Jesus. Tu as besoin de Tu Jésus. brauchst Tu Jesus. as besoin de Tu Jésus. brauchst Tu as Jesus. besoin de Jésus. Gerade in dieser Zeit, En ce temps que nous vivons, wo Corona so stark où ist, Corona est là, du brauchst tu as Jesus. besoin de Jésus. Halleluja. Bitte sing, sing, sing. Holy Spirit, Bereite deinen Geist vor. Prépare ton esprit. Bereite deine Seele vor. Prépare ton âme en ce Bereite moment. deinen Körper vor. Prépare ton corps en ce Der moment. Herr ist schon da. Car Dieu est déjà Er là. ist schon da. Il est déjà là. Reba baba sakabrende rabaseta. Danke Jesus. Holy Spirit, Holy Spirit, fill the room, fill the room, fill the room, fill the room. Ceux qui nous suivent live, priez avec nous, priez avec Auch nous. die, die live mit uns sind, bete mit uns. Priez avec nous, priez avec nous. Uns gemeinsam. Il y a quelque chose qui se passe. Es gibt etwas, was gerade passiert. Le Saint-Esprit, Der Heilige Geist, il va t'aiguiser aujourd'hui. er wird dich heute noch mal berühren und besichtigen. Fill the room, Holy Spirit, Mein Gott, mein Gott. Holy Spirit, can you feel the room, fill the room, fill the room, fill the room. Seigneur, Holy Spirit, Holy Spirit, fill the room. Fill the room, fill the room. We don't deserve it. Fill the room, fill the room. We don't deserve your love. We don't deserve your presence at Alamaya. We don't deserve your presence, Lord. We don't deserve your love, Lord. Can you fill this room? Yeah, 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 yeah. Fill the room, fill the room. Fill the room, fill the room. Sing Holy Spirit, Holy Spirit, oh Holy Spirit, Holy Spirit, come and fill the room. es ist dein Gottesdienst heute, es ist deiner. Fill the room. C'est le culte que Dieu a choisi. Sing Holy Spirit, fill the C'est le culte que Dieu a choisi pour Das toi. ist der Gottesdienst, der Herr Holy Et noch maman, Spirit, Dieu fill the est puissant. room. Holy Spirit. Merci Jésus. Fill the room, fill the room, fill the room, fill the room. Lord, you are so worthy to be praised. We give you all the honor, all the glory, Lord God. We adore your holy name, you are welcome.
Au nom de Jésus de Nazareth. Precious Holy Spirit, precious Holy Spirit, thank you for filling this room with your presence. Jesus allein. Thank you for filling this room with your love. Merci Jésus. Merci Jésus. Danke, Jesus. Père, nous te remercions Vater, wir sagen dir Danke pour tout ce que tu fais, für alles, was du pour tust ce que tu vas faire aujourd'hui und für encore. das, was du heute noch mal tun wirst. Merci parce que tu as déjà commencé avec nous dès le départ ce matin. Danke, weil du von Anfang an mit uns warst. Nous te remercions pour le culte Wir d'aujourd'hui. sagen dir Danke für den heutigen Gottesdienst. Merci pour ce que tu vas déjà accomplir. Danke für das, was du bereits erfüllt hast. Je crois au miracle. Ich glaube an Je Wunder. crois à un changement. Ich glaube an eine Je Veränderung. crois à la guérison. Ich glaube an die Heilung. Je crois à la puissance. Ich glaube an die Kraft. Et je crois à Jésus. Und ich glaube an C'est lui Jesus, qui est mort à la croix de Golgotha der am Kreuz von Golgotha gestorben ist. pour mes péchés. Für meine Il Sünden. nous a transformés. Er hat uns Il verändert. nous a changés. Er hat uns Des verändert. hommes remplis de bonté de Dieu. Er hat uns erfüllt mit seiner Güte. C'est lui, Er ist le es, vrai fer, der wahre Eisen, qu'on a besoin, den wir qui brauchen. transforme nos cœurs. Dass er uns noch mal verändert, unsere Herzen C'est le verändert. fer Der Eisen, que nous avons besoin. das wir benötigen. Que ce fer-là Dass dieses Eisen acquise uns schärft. tout en nous. Alles in uns. Au nom de Jésus. Im Namen Jesus. Au nom de Jésus. Im Namen Acclame Jesus. pour le Seigneur. Klatsche nochmal für den Herrn. Acclame pour ton roi. Klatsche nochmal für deinen Acclame König. pour le roi de rois. Klatsche für den König aller Acclame Könige. pour le Seigneur des Klatsche Seigneurs. für den Herrn deines Herzens. Il est le roi. Er ist der König. Il est le Seigneur. Er ist der einzige Il est Herr. le Tout-Puissant. Er ist der allmächtige Gott. Alléluia. Amen. Prenez place, s'il vous plaît. Ihr könnt wieder Platz nehmen. Woo. Alléluia. Amen. Oh, j'aime bien quand les choses sont vivantes. Ich liebe es, wenn die Dinge lebendig sind. L'église n'est pas l'endroit où on dort et là où on est en train de s'ennuyer. Die Gemeinde ist kein Ort, wo wir schlafen sollten oder uns langweilen sollten. Non, c'est vraiment l'endroit où tu prends toutes tes ressources pour que la semaine soit bénie. Nein, da empfängst du die Kraft und die Ressourcen, die du für die Woche brauchst, sie beginnt. Celui qui rate le culte a raté plein de choses. Der den Gottesdienst verpasst hat, viele Dinge verpasst. Dieu ne peut pas t'aiguiser, faire contre faire, si tu n'es jamais devant sa présence. Gott kann dich niemals schärfen, wenn du niemals in seine Gegenwart tretest. Si tu ne connais pas le Seigneur, Wenn du den Herrn nicht tout kennst, ce que tu feras, alles, was du c'est tun passer wirst, son temps à l'église. ist einfach nur Zeit vergeuden in Tu der vas passer Gemeinde. ton temps. Du wirst eine Zeit vergeuden in der L'église n'est pas Gemeinde. là. Die Gemeinde ist nicht Il da. n'est pas là Die Gemeinde ist pour nicht faire da, des shows. damit wir eine Show machen. L'église est là Die Gemeinde ist aber pour que la da, gloire de Dieu se damit manifeste. die Herrlichkeit Gottes sich manifestieren L'église kann. est là Die Gemeinde ist pour que da, les gens prient. damit die Leute beten. Parfois, je ne comprends pas. Manchmal verstehe ich es nicht. Jésus était un homme de prière. Jesus war ein Mann des Mais les Gebetes. chrétiens, Aber wir Christen beaucoup heute, ne prient pas. viele beten nicht mehr. Comment expliquer ça? Wie kann man sich das erklären? Ok, notre thème d'aujourd'hui. Unser Thema von heute. On a dit le fer aiguise le fer. Wir haben gesagt, Eisen schärft Eisen. Proverbe 27, verset 17. Wir lesen das in Sprüche 27, Vers Proverbe 17. 27, verset 17. Sprüche 27, Vers 17. Aha. Waouh, waouh, waouh. Je suis rempli de joie. Ich bin erfüllt mit Freude. Et je ne sais pas, mais le Seigneur a quelque chose qu'il veut donner à quelqu'un. Und ich weiß, der Herr möchte heute noch mal jemand etwas Et geben. nous disons merci à Dieu. Und wir sagen ihm Danke dafür. Dis pardon à ton voisin qui est un peu loin de toi, comme 2 Tipp mal mètres. kurz deinen Nachbarn oder schau ihn kurz an, wo er ist. Tu le dis ceci. Und sage Dis-lui, ihm, le fer aiguise le fer. Eisen schleift Eisen.
Le fer aiguise le fer. Eisen schleift Eisen. Aujourd'hui, tu vas savoir qui tu es dans le Heute Seigneur. wirst du mal wissen und erfahren, wer du bist Tu im vas savoir Herrn. ce que Dieu veut faire dans ta vie. Und du wirst erfahren, was der Herr in deinem Leben noch mal Aujourd'hui, tun tu vas möchte. savoir Und du wirst quelle est erfahren, la puissance de Dieu welche die Kraft und die Macht Gottes ist, pour manifester sa présence. um seine Gegenwart in deinem Leben zu manifestieren. Halleluja. Amen. Halleluja. Amen. Le fer aiguise le fer. Eisen schleift Eisen. Alors, le fer aiguise le fer. Eisen schleift Eisen. Ainsi, un homme excite la colère d'un autre, d'un homme. Wie man Eisen durch Eisen schleift, so schleift ein Mensch der Charakter eines anderen. Le fer, si on dit le fer aiguise le fer, Wenn wir vom Eisen sprechen, tout comme le fer aiguise le fer, l'homme s'acquise au contact de son prochain. wie man Eisen durch Eisen schleift, so schleift ein Mensch den Charakter eines anderen. Quand on frotte, ou bien on frotte deux lames Wenn man zwei qui sont Eisenstücke faites, nimmt voilà, l'un contre l'autre. und die miteinander schleift, Ouais, tous deux deviennent und sie werden dann plus tranchantes. viel geschliffener. Je ne sais pas si vous comprenez bien. Versteht ihr das? Je répète. Ich wiederhole es. Tout comme le fer aiguise le fer, Wenn Eisen schleift, l'homme s'acquise au contact de son prochain so schleift ein Mensch en frottant deux lames de l'un contre l'autre. den Charakter eines anderen. Deux personnes Zwei Personen, qui se frottent. die sich aneinander Ça veut dire schleifen. que deux personnes Das heißt, zwei verschiedene qui n'ont pas Personen, peut-être le même caractère. die vielleicht nicht dieselben Charakter Ça veut haben. dire deux personnes Das heißt, zwei qui Personen, n'ont pas peut-être les mêmes die pensées. vielleicht nicht denselben Mindset Mais haben. comme vous êtes des chrétiens, Aber da ihr jetzt il Christen y a seid, quelque chose que toi tu as, du hast jetzt etwas in dir, que moi je n'ai pas. was ich als Mais nicht quand habe. nous deux, Und wenn wir on beide va se aber frotter dans la beginnen, prière, einander zu schleifen im dans la vie Gebet, chrétienne, on se im frotte. christlichen Leben schleifen wir aneinander, Automatiquement, il y a quelque automatisch chose que toi tu as, hast du etwas in dir moi je reçois. und ich empfange C'est es pour durch cela que la Bible dich. dit ceci. Deswegen sagt uns die Il est Bibel, beau et agréable es ist gut und que schön, les frères et sœurs demeurent ensemble. wenn Brüder und Schwestern Gemeinschaft haben. Pourquoi? Wieso? C'est ça qui veut dire l'église. Das ist die Gemeinde. On vient ici Wir pourquoi? kommen hierher. Wieso Parce kommen que wir toi überhaupt hierher? tu es un morceau de fer. Das ist, weil du ein Eisenstück Moi bist aussi je suis un morceau de fer. und ich bin auch ein Et si Eisenstück. on entraîne nous deux Und wenn wir beide de nous frotter, uns beide schleifen, petit à petit, Stück für tu vas Stück, reconnaître wirst du erkennen, les choses que Dieu a versées chez l'un, was der Herr in den anderen eingesetzt va hat, t'aider. wird dir helfen können. Alléluia. Amen. Frotter Schleifen ne veut pas dire que c'est bon. bedeutet nicht immer, dass es gut ist. Frotter veut Schleifen dire que ça fait mal. heißt manchmal, es tut weh. Frotter, ça veut Schleifen dire qu'on va te faire des remarques. heißt manchmal, du wirst Kommentare bekommen, die dir nicht gefallen. Un chrétien qui n'aime pas qu'on lui fait des remarques, Ein Christ, der keine Kritik mag, c'est un faux chrétien. ist ein falscher Christ. Un chrétien qui ne comprend pas qu'il est dans l'erreur, il croit qu'il sait tout, il connaît tout. Und ein Christ, der keine Fehler einsehen kann und denkt, er weiß alles, er kann alles tun, Il ne peut jamais devenir tranchante. Donc ça veut dire devenir tellement bien qu'il va couper tous les viandes qui peuvent passer. und er kann niemals zu einem gut geschliffenen Messer werden, der durch alles durchdringen kann. Le problème, c'est pas que tu sois un couteau ou je sais pas quoi. Das Problem ist nicht, dass du ein Messer bist oder ein Schwert. Mais le problème, c'est que est-ce que si tu as un couteau, es-tu utile? Aber das Problem ist, bist du nützlich, wenn du zum Beispiel ein Messer bist? Alléluia. Amen. On peut bien prier. Wir können gut gemeinsam Moi, je ne suis beten. pas là pour vous caresser. Ich bin nicht da, um euch zu Je suis là streicheln. pour vous donner la bonne message, Ich bin le da, um bon euch die message. gute Botschaft Je suis là pour vous weiterzugeben. donner cette bon évangile que Dieu nous donne. Das gute Evangelium, was sie vom Herrn nochmal Mon empfangen devoir en tant haben. que pasteur, Meine Aufgabe als c'est de vous Pastor prendre ist es, euch zu avec nehmen, moi. mit mir Nous nous gemeinsam, frottons und wir schleifen un par aneinander, pour einer nach dem que ce qui anderen, est en toi damit das, was in puisse dir commencer ist, à se manifester. sich beginnen kann zu Pas manifestieren. seulement quand tu es dans ta chambre, Nicht nur, wenn du dann im Zimmer bist, mais aussi devant les autres, aber auch vor den anderen devant le Menschen, monde. vor der Welt. Parce que c'est ça. Weil das ist es. Alors, quand on parle de l'épée, Und wenn wir vom Schwert nous sprechen, allons voir. werden wir On sehen, dit de même la parole de Dieu est une épée à double tranchant. man sagt auch, das Wort des Herrn ist ein zweischneidiges Messer. Pourquoi? Wieso? Parce que il y Weil a Dieu lui-même Gott selber, qui est l'épée. er ist das Schwert. Et l'épée, Er ist das sa Schwert, parole, sein ça Wort, fait du bien es tut gut, en même moment. aber Ça peut te faire du gleichzeitig mal. kann es dir auch Mais wehtun. quand ça te fait du Aber mal, wenn es dir c'est wehtut, parce que tu es en train de te frotter. ist es, weil du gerade im Schleifprozess bist.
On ne change pas quand tout le monde est d'accord avec toi. Du kannst dich nicht verändern, wenn jeder deinen Charakter mag oder dich als Person mag. Du kannst dich nicht verändern, wenn alle immer die gleiche Meinung haben wie du. Tu peux pas changer si chaque personne a la même opinion que toi tu l'as. Une bonne copine ou un bon copain que tu as, Un il guter doit Freund. savoir t'adresser quand il y a des problèmes. Ein guter Freund, eine gute Freundin muss dir sagen, wenn du etwas falsch machst oder es ein Problem gibt. Möge kein Freund, der immer alles Amen sagt, wenn du redest. N'aime pas les amis qui acceptent toute parole que tu dis. Tu ne peux pas. Tu savais pourquoi? Wisst ihr wieso? Il va vous tuer. Wird dich töten. Tu seras un couteau, Du wirst ein Messer sein, mais qui peut rien faire. aber du kannst nichts schneiden, nichts bewirken. Les gens attendent être aimés au lieu de commencer à aimer. Die Menschen erwarten immer Liebe, obwohl sie erstmal Liebe geben müssen. Je vais vous dire quelque Ich chose. will euch eins verraten. Il y a l'apôtre Jean. Es gibt den Apostel Et l'apôtre Johannes Pierre. und Petrus. L'apôtre Pierre, Und Petrus, c'était celui qui voulait toujours être devant. wollte immer vorne sein. L'apôtre Pierre, c'est Petrus, celui qui posait beaucoup de hat questions. viele Fragen gestellt. L'apôtre Pierre, Petrus, c'est celui qui a marché sur les eaux. Ist auf dem Wasser gelaufen. L'apôtre Pierre, Petrus, c'est celui qui a dit sur ta parole. hat gesagt, auf dein Wort, Il a dit, Herr. où irions-nous? C'est Sagt, toi wo qui as la sollen parole wir de la hingehen, vie. Herr? Du hast das Brot des Lebens. Tu as la parole de vie. Du hast das Wort des Lebens. Pierre Petrus, était concentré en Jésus. war konzentriert in Mais il a Jesus. oublié quelque chose. Aber hat eins Que le vergessen. fer Das Eisen doit acquisser le fer. muss Eisen schleifen. Ça veut dire quoi? Das heißt Ça was? veut dire que quand tu n'as pas encore compris qu'il faut changer ta mentalité de pensée, Wenn du nicht verstanden hast, dass du dein Mindset verändern musst, tu ne peux pas arriver lorsque Dieu veut que tu arrives. kannst du niemals dort ankommen, wo Gott dich haben möchte. Vous savez pourquoi? Wisst ihr wieso? Pierre croyait qu'il est fort. Petrus sagte, ja, er ist stark. Mais un jour, Aber an einem Tag Jésus l'avait dit, hat Jesus ihm gesagt, toi comme tu es là, du, wie du gerade avant que le bist, coq, bevor der Hahn crie, kräht, tu vas Wirst dire du que tu me connais pas. sagen, du kennst mich nicht mehr. Pierre croyait que c'était des blagues. Petrus sagte, nein, das ist Spaß. Vous savez pourquoi? Wisst ihr wieso? Pierre cherchait l'amour. Petrus hat nach der Liebe gesucht. Pierre cherchait l'amour. Petrus hat nach der Liebe C'est pour cela gesucht. quand Jésus est revenu, Deswegen hat Jesus il Christus a dit à Pierre zurückkam, ceci: hat er zu Petrus gesagt, m'aimes-tu 3 fois? hat ihn dreimal gefragt, liebst du mich? Mais écoutez l'évangile de Jean, Aber hört zu, was im Evangelium le von plus jeune Johannes de tous sagt. les apôtres. Der jüngste von allen. Il a compris, mon affaire n'est pas de le montrer mon amour. Er hat eins verstanden, ich muss ihm nicht meine Liebe Il zeigen, dit l'affaire entre moi et Dieu, je dois tout d'abord découvrir qui m'a aimé en premier. aber ich muss erkennen, wer mich zuerst geliebt hat. Tu n'as pas l'amour Du hast keine Liebe, parce que tu crois que tu dois donner l'amour. weil du denkst, du musst Liebe geben. C'est pour ça que tu n'as pas l'amour. Deswegen hast du keine Liebe. Si tu avais l'amour, Wenn du die Liebe in dir tu allais hättest, reconnaître l'amour que tu as en toi. würdest du erkennen, die Liebe, die du in Ce dir n'est hast, pas ton amour, ist nicht deine c'est Liebe. l'amour de Dieu. Es ist die Liebe Gottes. Alors, Jean écrit dans son évangile, Deswegen hat Johannes in seinem Evangelium il dit geschrieben, ceci. sagt, Il dit l'apôtre que Jésus a tant aimé. sagt Oh, den Apostel, den Jesus so sehr ou bien geliebt qui hat, aimait beaucoup. oder der ihn sehr geliebt hat. Oh, c'est le seul. Er ist der De Einzige. tous les 4 évangiles. In allen Qui vier dit Evangelien. l'Éternel a beaucoup aimé. Der sagt, der Herr hat geliebt. Comment est-ce qu'il savait ça? Wer wusste er das? Il a regardé cette profondeur Er hat in diese Tiefe de geschaut. Dieu. Diese Tiefe Quand tu regardais Gottes. Jésus, Wenn du Jesus à Christus chaque fois que anschaust, Jésus parlait, jedes Mal, wenn la er Bible sprach, dit il y avait même des temps, Jean se mettait à la poitrine de Jésus. die Vous Bibel vous sagt, es rendez gab compte? eine Zeit, wo Johannes an der Brust von Jesus Ça war. veut dire quoi? Was heißt Il ne veut das? pas savoir seulement ce qu'il parle. Er möchte nicht nur hören, was er Il veut sagt, savoir ce qui est dedans. er möchte wissen, was ist in Qu'est-ce ihm. qu'il a cet homme-là? Was hat dieser Mann in Il sich? parle, le vent s'arrête. Er spricht und der Sturm hört Qu'est-ce qu'il auf. a cet homme-là? Was hat dieser Mann in sich? C'est ça, chercher la profondeur de Das Dieu. ist das, wir suchen nach der Tiefe Gottes. Cet homme Jean, Dieser Mann c'est aussi Johannes parmi le seul dans les 4 évangiles Est-ce qui doch der- parle ist doch der Einzige in den 4 qui Evangelien, parle profondément du Saint-Esprit der wirklich sehr über den Heiligen et Geist qui spricht. prend Jésus comme Dieu. Und er nimmt Jesus als Gott. Pourquoi? Wieso tut er das? Parce que Weil il a vu quelque chose. er hat etwas gesehen. Il a vu quelque Er chose. hat etwas gesehen. L'amour dans cet homme, Die Liebe in diesem Mann. c'est l'amour de Dieu qui te donnera l'amour que tu peux donner. Die Liebe Gottes wird dir die Liebe geben, die du geben kannst. Si tu crois que tu sais prier, Wenn du denkst, du kannst c'est beten, Dieu qui te donnera la force de prier. Gott gibt dir doch die Kraft zum Beten. C'est pas toi. Nicht du. Tu crois quand tu jeûnes, Denkst du, wenn du fastest pourquoi il n'y a pas de résultats quand tu und es jeûnes? keine Resultate gibt, Parce wenn du que fastest? ces jeunes-là n'étaient pas inspirés. Weil das Fasten war nicht inspiriert. Deuxièmement, ces jeunes-là n'étaient pas avec le Christ. Zweitens, das Fasten war nicht vom
Christus geleitet. S'il est là présent, Wenn er da präsent frères et ist, sœurs, meine Brüder, il y a meine des choses Schwestern, qui changent. es verändern sich die Quand tu Dinge. parles, Wenn du sprichst, il y a une puissance qui dann sort. gibt es eine Kraft, die deinen Mund verlässt. Pourquoi? Wieso? Parce que Dieu est réellement vivant. Weil Gott wahrhaftig in dir lebendig Combien de ist. fois tu pries pour les malades? Wie oft hast du schon für kranke Menschen Les malades ne sont pas guéris. gebetet und sie wurden nicht geheilt? Il y a un problème. Da gibt es doch ein Problem. Alléluia. Amen. Il y a un problème. Es gibt ein Problem. Quelle est cette sphère-là qui va t'aiguiser, qui va commencer à frotter pour que tu deviennes la personne que Dieu veut te voir? Wo ist das Eisen, das da ist, um dich zu schleifen, damit du die Person werden kannst, die der Herr möchte, dass du wirst? Moi, j'ai grandi d'un pasteur qui était très, quand je peux dire par rapport à moi, il était trop dur. Mein Pastor war damals sehr, sehr streng zu mir. À une personne comme moi de nature qui est toujours souriant. Vous savez, ça fait comme nuit et jour, vous Und ich comprenez? bin eine Person, die einfach immer nur lächelt und fröhlich ist. Und das war wirklich Tag und Nacht zwischen uns Mais beiden. Dieu savait, Aber der Herr pour que mon wusste, fils devienne ce qu'il doit devenir, damit mein Sohn das werden kann, was il ich für doit ihn rencontrer möchte, une autre fer muss er ein anderes Eisen qui est treffen, plus fort, das viel stärker une autre ist. fer Ein anderes qui va Eisen, gratter. das ihn schleifen Et quand tu vas wird. commencer à frotter, Und wenn der gratter, enlever, Schleifprozess beginnt, il va faire quoi? was wird er Il va tun? commencer à enlever tout ce qui était mauvais. Er wird anfangen, all das Schlechte von ihm Pour que je wegzuschleifen, devienne tellement fort damit ich so stark werde et que je devienne tranchant und damit ich geschliffen bin, pour couper schneiden zu quand können, l'ennemi veut m'attaquer. wenn der Feind mich attackieren möchte. Alléluia. Amen. Le jeune d'aujourd'hui, écoutez-moi bien. Hört mir gut zu. Si tu n'apprends pas Wenn du nicht à être lernst, aiguisé, geschliffen zu sein, tu vas tout faire. wirst du alles Tu vas tun tourner en rond. und du wirst immer wieder im Kreis drehen. Parfois, je suis choqué Manchmal bin ich schockiert de voir darüber, nos enfants, zu sehen, wie unsere les Kinder, jeunes serviteurs, die que moi Jugend aussi j'étais un oder jour, die jungen erwachsenen Diener, de croire, de savoir tout. die denken, dass sie alles wissen. C'est choquant. Das ist wirklich schockierend. Moi, jusqu'à aujourd'hui, Und ich bis heute, j'ai toujours cette même attitude. ich habe immer noch diese selbe Je me dis la Haltung. même chose à chaque fois. Und ich sage mir immer das Merci. Gleiche. Je dis toujours à chaque fois, Ich sage mir immer das Gleiche. Seigneur, j'apprends. Herr, ich möchte weiterhin lernen. Seigneur, j'apprends. Herr, ich möchte immer noch von dir lernen. Chaque jour, j'apprends. Jeden einzelnen Tag Parce möchte que je ich vom sais, Herrn lernen, weil ich Par weiß, rapport à l'affaire que Jésus est, Jesus, der Eisen, der er ist, moi, ich je dois apprendre. muss von ihm Tous les lernen. jours. Jeden Tag. Pourquoi? Pour devenir de mieux en mieux, jour par Wieso, jour. um Tag für Tag besser zu Et werden manifester la puissance de Dieu. und die Kraft des Herrn manifestieren zu können. Alléluia. Amen. Il y a un texte que j'ai écrit. Ich habe einen kleinen Text geschrieben. Je glaube, il y a. Ouais, voilà. Sont autant de confrontations qui vous amènent à devenir meilleur, à faire ressortir le potentiel qui se cache en vous. Sind alles Konfrontationen, die dazu führen, dass sie besser werden und dass ihnen verborgene Potenziale entfalten. Vous comprenez? Amen. Ce qui est caché en vous Das, was in dir versteckt peut seulement ist, se manifester kann sich nur entfalten, quand tu es en train d'être aiguisé. wenn du im Schleifprozess bist. Sinon, ça ne fonctionne pas. Sonst funktioniert gar nichts. Vous me comprenez? Versteht ihr das? Ça veut dire quoi? Das heißt Il y a was? un temps, Es gibt eine tu vas Zeit sentir, on dirait Dieu n'est pas avec toi. und du wirst spüren, Gott ist nicht mehr mit Il y a dir. un temps, Es gibt eine tu vas prier, Zeit, tu n'as pas de du résultats. wirst beten und keine Ça ne Resultate veut pas dire sehen. Dieu n'est pas avec toi. Das heißt nicht, dass Gott nicht En mit dir fait, ist. Dieu est en train de te tailler, t'enlever Aber- toutes tes pensées mauvaises. Aber Gott ist dabei, dich zu schleifen und alle negativen Gedanken von dir zu nehmen. Il veut te faire devenir là où ce que lui, il veut que tu viennes. Er will Tu dich deviens. dorthin bringen, wo er dich sieht. Vous savez, quand on a trop d'informations, Wisst ihr, wenn wir zu viele Informationen ça peut bekommen, faire que cette fer commence à... dann werden wir gebogen. Et puis, ça ne marche plus. Und Ça coupe plus. wir haben nicht mehr die Form, die wir eigentlich haben Ça sollten. coupe plus. Nichts funktioniert Combien mehr. de serviteurs aujourd'hui? Wie viele Diener Il n'y a heute? rien qui coupe. Nichts funktioniert mehr bei Ils ihnen. prêchent, il n'y a Sie rien. predigen und predigen, nichts Ils passiert parlent, il mehr. n'y a rien. Sie reden und En reden, plus, nichts maintenant avec Corona, passiert. tout le monde est devenu pasteur, ce qui Und n'est pas heute in mal. dieser Pandemiezeit, jeder ist Pastor Tout le monde est geworden. pasteur. Jeder ist plötzlich Tout le Pastor. monde. Mais Jeder. fais attention. Aber pass gut auf. Est-ce que es-tu cette fer que Dieu a besoin pour que ton prochain soit aiguisé? Bist du wirklich dieses Eisen, was der Herr für deinen Nächsten braucht, um ihn zu schleifen? Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Il faut savoir quelque chose qui est très, très fort. Wir müssen eins wissen, was sehr wichtig ist. Si dans la vie de Anne, il n'y avait pas Pénina, Wenn es im Leben von Hannah nicht Penina gegeben ça n'allait hätte, jamais marcher. hätte nichts bei Hannah Donc funktioniert. cette fer Das heißt, dieses Eisen, que Anne avait besoin, das Hannah brauchte, c'était Pénina war et Penina pas son mari. und nicht ihr Mann. Sinon, elle allait mourir sans enfant, mais Sonst remplie de cadeaux à la maison. Sonst wäre sie gestorben ohne Mann, aber mit vielen Geschenken zu Hause.
Il y a quelque chose qui est plus fort que ça. Es gibt etwas, was viel stärker ist als das. Est-ce que vous me comprenez? Versteht ihr, was ich euch Cette heute noch mal femme mitteilen Anne, möchte? Diese Frau Elle Hannah, n'allait jamais prier comme elle a sie prié. hätte niemals gebetet, wie sie gebetet S'il n'y avait hat, pas Pénina, wenn Penina nicht in ihrem Leben je gewesen viens te donner wäre. aujourd'hui cette très bonne message. Ich komme heute mit dieser guten Botschaft zu dir. Oh non, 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 c'est tellement bien. Nein, diese Botschaft ist so gut. Vous savez pourquoi? Wisst ihr wieso? Parce que les gens qui t'aiment pas, Weil die Menschen, die dich nicht c'est eux lieben, qui sont censés faire. diese sind dein Que toi tu as Eisen, besoin das pour du grandir. benötigst, um zu wachsen. Tes adversaires, Deine Gegner, ils sont importants. die sind sehr wichtig für dich. Vous savez quand David dit, on met une table devant moi. Wisst ihr, David Psalm sagt, 23. es wird ein Tisch vor ihm gedeckt. Psalm 23. Mais la table qu'on met, c'est devant qui? Aber vor wem ist dieser Tisch? Tes ennemis. Vor seinen Feinden. Quand les ennemis bougent, Wenn die Feinde versuchen, dich zu bewegen, Dieu te bouge. Gott bewegt dich auch. Oh, quand les ennemis montent, Wenn die Feinde Dieu steigen, te fait monter encore bringt plus. Gott dich auch nach oben, bringt ihn auch zu Vous steigen. comprenez ça? Versteht ihr das? Ils prennent leurs armes et Dieu te donne aussi des armes. Sie nehmen ihre Waffen und Gott gibt dir seine Waffen. Ils attaquent. Sie Dieu attackieren envoie les anges. Ils attaquent aussi. und Gott schickt seinen Engel, um für dich zu attackieren. Alléluia. Amen. Vous comprenez? Versteht Je parle ihr? bien? Ok, merci, amen. C'est important. Es ist sehr wichtig. Si tu n'as pas des ennemis, Wenn du keine Feinde comment hast, tu veux gagner la guerre? wie kannst du den Krieg gewinnen? J'ai besoin de 3 personnes, s'il Ich vous plaît. brauche bitte 3 Personen, die einmal bitte kurz nach Vous vorne savez, kommen. le péché Wisst ihr, die est Sünde une puissance ist eine Kraft, qui peut t'appuyer vers en bas. die dich wirklich nach unten drücken On va kann. mettre un peu Hébreu. Wir werden einmal kurz in Hebräer On lesen. retourne de derrière. Ouais, c'est possible. Voilà, merci. Hébreu. Voilà. Ouais, tu peux lire en allemand, ça va. Ja, ich werde einmal lesen im Namen Jesus. Und lasst uns aufeinander Acht geben, damit wir uns gegenseitig, Ja. Hébreu 10. damit wir uns gegenseitig anspornen zur Liebe und zu guten Werken, indem Amen. wir unsere eigenen Versammlung nicht verlassen. Veillez les uns sur les autres pour exciter à l'amour et au bonheur, aux bonnes œuvres. N'abandonnez pas votre assemblée comme c'est la coutume de quelques-uns, mais exhortons-nous réciproquement, et cela d'autant plus que vous voyez s'approcher le jour. Ich lese nochmal Vers 25. Ja. Versäumt nicht die Zusammenkünfte eurer Gemeinde, wie es sich einige angewöhnt haben. Ermahnt euch gegenseitig dabei zu bleiben. Ihr seht ja, dass der Tag nahe ist, an dem der Herr kommt. Veillez les uns pour les autres. Wacht übereinander. C'est ça la parole d'aujourd'hui. Das ist das Wort von Veillez heute. les uns pour les autres. Wacht übereinander. Est-ce que tu as déjà prié pour un de tes frères et sœurs? Hast du schon mal für deinen Bruder, deine Schwester aus der Gemeinde Est-ce que tu as gebetet? déjà prié pour ta voisine qui est Hast du païenne? schon mal für deine Nachbarn gebetet, die an Gott nicht Tu as eu le glaubt? temps de prier? Hast du dir schon mal die Zeit Pour ton genommen, église déjà? für deine Gemeinde zu beten? Est-ce que tu as déjà fait ça? Hast du das schon mal getan? Tu as déjà prié Hast du schon pour mal les serviteurs de für die l'église Diener Gottes der Gemeinde et les gebetet? servantes? Und die Dienerinnen? Tu as déjà fait ça? Hast du das schon mal getan? On a dit veiller. Wir haben gesagt, wir sollen übereinander Parce qu'il y a wachen. quelque chose que ton frère peut avoir que toi tu n'as pas. Es gibt etwas, was dein Nächster hat, was du nicht hast. Le péché Die est Sünde une puissance qui peut te tuer. ist eine Macht, die dich töten kann. J'ai besoin de 3 personnes. Ich s'il vous brauche aber bitte 3 Personen, die einmal nach plaît. Je vais vorne donner une kommen. explication Ich möchte etwas ganz Kurzes et puis on va erklären continuer le dimanche prochain. und wir werden dann nächste Woche Sonntag weitermachen. Voilà. 3 personnes seulement qui sont Ich bien brauche einmal bitte habillées. 3 Personen, die nach Bien vorne kommen, habillées. die gut Amen. gekleidet sind. Ok. Voilà. Ok, ça va. Vous voyez ces 3 personnes. Seht Mettez-vous ihr là. diese 3 Mettez-vous là. Personen? Könnt ihr alle nach hinten gehen, geht bitte. Kurz, ja genau. Vous allez se mettre là. Bon. Et ça, c'est seulement un Beispiel. Hein? Das ist wirklich nur ein Beispiel. Voilà. Vous voyez ces 3 personnes. Seht ihr diese 3 Personen? Ces 3 personnes, comme vous le voyez, Diese 3 Personen, die da vorne quand stehen, Dieu a créé la terre et l'homme, als Gott die Erde erschaffen il hat, faut savoir ceci, wir müssen eins wissen, que entre l'âme, dass zwischen der Seele entre le corps und dem Körper et l'esprit. und dem Geist. Pour ceux qui parlent français, ça c'est l'esprit
Im Französischen noch mal einmal Geist. Ça c'est l'âme In der Mitte ist die et c'est le Seele. corps. Und am Ende der Körper. Écoutez-moi très bien, Hört je vous mir dis ganz quelque chose de gut très zu. important. Ich möchte etwas sehr Wichtiges erklären. Si on dit que le fer guise le fer, Wenn wir sagen, Eisen schleift Eisen, ça veut dire quoi pour nous? was heißt das für uns? Écoutez-moi très bien, Hört c'est mir très ganz gut zu, important. das ist sehr, sehr wichtig. Dieu vient, Gott kommt moi je joue le rôle de Dieu. und ich übernehme jetzt mal die Rolle von Gott. C'est mon rôle. Es ist nur eine Rolle. Et Dieu lui-même, Und Gott er selber, en lui, in ihm il y a le Père, gibt es den le Vater, Fils den Sohn et le und Saint-Esprit. den Heiligen Mais la Geist. personne qu'on voit, Aber die Person, die wir c'est sehen, toujours le Père. ist immer der Vater. Écoutez-moi bien. Hört mir zu. Celui qu'on voit, Den wir c'est sehen, toujours le Père. das ist immer der Vater. Amen. Amen. C'est le Père qu'on Das ist immer voit. der Vater, den wir sehen. Alors quand Dieu a créé, Und als Gott diese je ne sais pas erschaffen les gens qui hat, sont là, vous ne voyez pas bien. Hein? seht ihr Ah, die, ça die va, um die okay. Ecke sind? Alors, Okay. je voulais dire ceci. Ich wollte eins Quand sagen. Dieu a créé l'homme, Als Gott den Menschen geschaffen en hat, créant l'homme, indem er den Menschen geschaffen il avait hat, déjà créé l'esprit. hat er bereits den Geist gegeben. Il avait déjà créé cet esprit. Der Geist war schon da. L'esprit a toujours existé. Der Geist war schon von Anfang an da. Il n'y a rien de nouveau. Es gibt nichts Neues. L'homme n'était pas fait tout d'abord. Der Mensch wurde nicht zuerst Seulement le geschaffen. corps. Nur der Körper Dieu, kam Dieu später. avait vu déjà l'esprit. Gott aber den Geist schon gegeben. Vous savez pourquoi? Wisst ihr wieso? Lui-même, Er selber, il est esprit. er ist Geist. Alors tout ce qu'il fait, Das ist alles, was er c'est tut, dans l'esprit. beginnt im Alors Geist. maintenant, vous et moi, Das heißt, du und ich, quand Dieu nous a créés, als er uns erschaffen quand hat, tu rentres à la vente de ta mère, als der Herr dich in den Mutterleib deiner Mutter gesetzt hat, Jérémie dit Jeremia sagt, qu'il m'a connu avant que je sois né. er kannte mich bereits, bevor ich geboren Pourquoi il wurde. dit ça? Wieso sagt er das? Il parle de l'esprit. Er spricht vom Geist. Il parle de l'homme, Er spricht vom de la Menschen, personne von der Person, que Dieu voit quand il te die regarde. Gott sieht, wenn er dich anschaut. Je vais vous expliquer. Ich will euch das erklären. Alors, quand Dieu maintenant crée le monde, Und als Gott jetzt die Welt erschaffen la Bible dit hat, des choses très importantes. die Bibel sagt uns ein paar Il wichtige dit, Dinge il crée dazu. l'homme. Hein? Er sagt, er kreiert selon den son Menschen image. gemäß seinem Ebenbild. Alors, quand tu fais l'image, Das heißt, als er das Ebenbild moi je erschaffen prends la. hat, Je explique seulement, moi je suis comme Dieu. ich erkläre es nochmal, ich stehe als Gott Maintenant, vor je me euch regarde. und ich schaue mich an Je le regarde. und ich schaue die drei Je me Teile regarde. an. Ich schaue mich Je le an regarde. und ich schaue die De drei plus que je Teile le an. regarde, Und je diese drei Viens, Teile viens, pardon, anschaue, je prends le corps, nehme ich den je le Körper place en premier. und ich setze ihn nach Je prends, vorne. on a 1,5 m, ça va. je prends l'âme, Ich nehme die je Seele le mets en premier. und ich En setze deuxième. sie in die Mitte. Je prends l'esprit, Und dann nehme ich den je le mets en Geist dernier. und der kommt hinter allen En fait, beiden. pourquoi ces trois? Wieso passiert das in diesem Pourquoi, Ablauf? pourquoi ces trois choses? Wieso gibt es diese drei Mais devant Teile? vous, si on efface les deux qui sont derrière, Wenn wir schauen von vorne On auf voit den qui? Körper, wen sehen wir? on voit que le corps. Wir sehen nur den Körper. Le corps, c'est ce que toi tu as. Der Körper ist das, was du hast, Alors was du quand on dit trägst. fer aiguise le fer, Und wenn wir sagen, Eisen schleift Eisen, ça veut dire que Dieu a commencé maintenant un travail das heißt, Gott beginnt eine Arbeit que zu vollziehen, lui-même il veut finir. die er selber zum Ende bringen Alors quand möchte. il a fait le corps, Und als er den Körper erschaffen il a hat, manifesté ce que lui-même il est. hat er manifestiert, was er selber Il ist. a fait l'âme Er hat die Seele Et il a fait gegeben l'esprit. und hat den Geist au gegeben. même moment. Und im selben Quand eux Moment, sont nés, als diese drei quand geboren Dieu a worden créé sind, maintenant la personne que nous voyons, als Gott die Person erschaffen hat, die wir parce sehen, que den c'est la personne Körper, que nous voyons weil die Person, die wir que sehen, nous on peut parler d'elle. mit der wir reden können, von C'est der wir pour cela, sprechen mes frères et können. sœurs, Deswegen, meine lieben Quand vous Geschwister, regardez quelqu'un, wenn ihr jemanden anschaut, avec quels yeux tu regardes? mit welchen Augen schaust du auf die Person? Vous qui êtes charnels, Ihr, die fleischlich seid, à chaque fois que vous regardez les hommes comme charnellement, jedes Mal, wenn ihr den Menschen fleischlich vous allez tout anschaut, perdre. werdet ihr alles verlieren. Vous allez tout Ihr perdre. werdet alles Parce que verlieren. derrière cette personne, Weil hinter dieser vous ne Person, savez pas qui est là. wir wissen nicht, wer sich dort Le befindet. frère de Joseph Der Bruder von ne savait Josef, pas qui se cache derrière er Joseph. wusste nicht, wer hinter Josef Il ist. y avait un gouverneur qui était derrière. Er war ein Gouverneur, Mais l'apparence de ce corps, aber sein Außen, ça, wie er sich von außen ça dérangeait zeigte, les frères. hat seine Brüder gestört. Entre-temps, In les frères Zwischenzeit, sont devenus les ennemis de Joseph. die Brüder wurden sogar seine Gegner. Mais au même moment, Aber im selben ces frères, je ne Moment, sais pas si on nous voit bien là-bas, s'il vous plaît. Oh là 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 là. S'ils nous voient bien, pardon, occupez-vous de vous, parce que je vois que ça regarde vers là. Ok.
En fait, ce corps, Dieser Körper c'est ce que les frères ont vu. ist das, was die Brüder gesehen Et quand haben. ils ont vu ça, Und als sie das gesehen les frères haben, qui voyaient ça, die vous Brüder haben comprenez? nur den Körper gesehen. Ils ont vu que Joseph, Sie haben gesehen, un Josef, petit garçon de 17 so ans, ein kleiner Junge, 17 qui Jahre porte en alt, plus le manteau que le père l'a acheté und er hat so einen ou l'a schönen fait. Mantel von unserem Vater bekommen. Ça dérangeait tout le monde. Es hat jeden gestört. Ça dérangeait tout le Es monde. hat jeden gestört. Alléluia. Amen. Alors, qu'est-ce qu'il a fait? Was hat er Qu'est-ce qu'ils getan? ont fait? Was haben sie getan? Joseph ne savait pas Josef wusste que le nicht, fer qui doit aiguiser le fer dass das Eisen schleifen étaient sollte. ses frères. Seine Brüder waren. Le fer, Das il fallait Eisen, aiguiser. Cette personne que nous voyons, Joseph, dass diese Person von Josef schleifen c'était ses sollte, frères. waren seine C'est Brüder. pour cela beaucoup d'entre vous, Deswegen viele unter vous euch, avez des problèmes avec vos frères ihr et habt sœurs, non? Probleme mit euren Geschwistern, Biologiques. mit euren, vielleicht Vous avez des problèmes avec vos mamans, vos papas. mit euren Eltern habt ihr Combien Probleme. de gens ont des problèmes avec ses cousins, cousines? Wie viele haben Probleme mit Cousinen und Combien Cousins? d'entre vous ont des problèmes sérieux? Wie viele haben wirklich Streitigkeiten in der Familie? Vous savez pourquoi? Wisst ihr On wieso? voit cette personne Weil wir seulement. sehen nur die Person, den Si on Körper. regarde cette personne, Wenn wir diese Person comme par exemple anschauen, Marlene, wie la zum sœur Beispiel Marlene, Marlene, wie sie dort tu vorne regardes, tu vas steht, voir que Marlene, du schaust dir an und denkst, mais tu Marlene, vas jamais savoir que derrière Marlene, il y a un gouverneur. aber du wirst niemals wissen, hinter Marlene oder in Marlene ist ein Parce que la Gouverneur. chose de fer contre fer, Weil das Eisen gegen ça n'a Eisen rien à faire avec le corps. hat nichts mit dem Körper zu tun. Le fer fait quoi? Was macht der Eisen? Quand Das il arrive, Eisen? Wenn es kommt, Il touche l'esprit. es berührt den Et Geist. quand on a arrêté Joseph, Und als Josef festgenommen pardon, on l'a wurde, vendu. oder als er verkauft wurde, Quand sagen on a wir vendu so, Joseph, als er verkauft wurde, Au même moment qu'on vend Joseph, im selben Moment, wo er verkauft son wurde, esprit, sein Geist, son âme seine est Seele abattu. waren sehr Il est betrübt, par er terre. niedergeschlagen, er war auf dem Boden. Quand on vous injure, Wenn man euch quand on parle beleidigt mauvais de vous, oder schlecht über euch redet, ton cœur dein est Herz par terre. ist auf dem Boden, es ist Tu zerbrochen und du beginnst zu Tu weinen. pleures. Du Tu dis, weinst. Seigneur, Du pourquoi sagst moi? dir, Herr, wieso ich? Dieu rigole. Und Gott lacht. Il dit, tu ne peux pas changer si on ne te vend pas, Du Joseph. kannst dich niemals verändern, wenn du nicht verkauft wirst, Josef. Comment veux-tu arriver en Égypte si on ne te vend pas? Wie willst du in Ägypten ankommen, wenn man dich nicht verkauft? La vie n'est pas des cadeaux. Das Leben ist kein La Geschenk. vie est compliquée. Das Leben ist manchmal sehr Peut-être tu es rentré kompliziert. dans les prisons, tu es sorti. Von Gefängnis zu Gefängnis. Mais Joseph aussi, Aber Josef hat es auch on l'a arrêté getan. de prison en prison. Er wurde immer wieder gefangen Mais c'était genommen. parce que Aber das war, un jour, weil an einem un Tag, jour, an il einem sera dans la Tag prison de Pharaon, er im Gefängnis vom Pharao sein sollte. de son trône, de son palais. Da, wo er später arbeiten Et Dieu sollte. voulait l'élever. Und Gott wollte ihn dort Écoutez maintenant erheben. ce que Dieu fait. Hör zu, was Gott tut. Le corps Der est Körper là. Il est là. ist da. Il ne peut rien faire. Er kann nichts tun. Laissez, il prie, laissez. Ce corps Der ne peut Körper rien faire. kann nichts tun. Mais les deux ici, Aber die beiden hinten, Die Seele commencent und maintenant à Geist, travailler. sie beginnen jetzt zu arbeiten. ils se posent des questions. Sie beginnen sich Fragen zu stellen. Est-ce que Dieu est avec moi? Ist Gott wirklich mit mir? L'âme dit, Und die Seele sagt, hein, die Seele Parce stimmt que dem Geist l'âme, zu, das Negative il n'a zu. pas de position. Weil die Seele hat keine Position. Lui, quand le corps dit j'ai faim, fais vite. L'âme dit j'ai faim moi aussi. Wenn der Körper sagt, ich habe Hunger, sagt die Seele, ich habe auch Hunger. Mais l'esprit ne dit pas qu'il a faim. Aber der Geist spricht nicht über den Hunger. C'est pour cela que Jésus dit, Les j'ai des Saints nourritures à Jesus. vous donner, mais vous ne comprenez pas. Moi, mon nourriture, ce n'est pas ce que vous Ich habe connaissez. eine Nahrung, die ich euch geben möchte, aber ihr kennt die nicht, denn wir nehmen nicht dieselbe Nahrung Aujourd'hui, ein. vous allez comprendre pourquoi Jésus a dit aimez vos ennemis. Heute werden wir verstehen, wieso Jesus sagt, liebt eure Feinde. Sans les ennemis, Ohne eure tu Feinde ne passeras pas. wirst du niemals nach vorne gehen. Nein, Das ist unmöglich. tu ne vas pas passer. Du kannst niemals vorwärts gehen. Oh non, moi, ma vie, c'est compliqué. Ach, mein Pasteur. Leben ist so kompliziert, Mais Pastor. c'est compliqué parce que la gloire est aussi compliquée. Es ist kompliziert, weil die Herrlichkeit auch kompliziert ist. Alors, maintenant, quand le fer arrive, Und wenn der Eisen jetzt vous kommt, savez ce qu'il fait? wisst ihr, was er tut? Il voit le corps. Er sieht den Körper, Mais le corps aber der est Körper têtu. ist sehr stur. Parce que le corps Weil der est Körper de ce monde. gehört dieser La Welt. semaine prochaine, je vais expliquer ça. Das werde ich nächste Woche nochmal Le genauer corps est de ce erklären. monde. Der Körper gehört dieser Welt. Je ne veux pas vous choquer. Ich will euch nicht Le schockieren, corps aber der est de Körper ce monde. gehört dieser Welt. Ça veut dire, cette chair, Das heißt, der Körper, Ja, den du cette chair. trägst, pas peur, hein, je la connais, c'est pour ça que je la touche. ich berühre sie, weil ich sie kenne, habe keine Angst. Alors, cette chair qu'elle a, Den Körper, den sie ça va trägt, retourner sur chair. er wird einmal Staub werden. Mais, écoutez-moi maintenant très bien. Aber hört zu, La terre que ce corps est,
Die Erde, dieser Körper ist, même sur cette terre, auch auf dieser Erde, elle a le droit de manifester la puissance de Dieu sur hat, terre. hat sie das Recht, die Kraft Gottes auf dieser Erde zu Mais manifestieren. comment cela se passe? Aber wie passiert das? Dieu vient Gott kommt par le durch Saint-Esprit. den Heiligen Il Geist va faire parler l'Esprit und qui er est derrière. wird zum Geist sprechen. L'Esprit comprend. Der Geist beginnt zu Je dois tout verstehen, faire pour dribbler. ich muss alles tun. Si je ne dribble pas, je passe pas. Wenn ich nicht durch die Seele gehe, Je ne peux pas être béni. kann ich nicht gesegnet sein. L'âme écoute. Die Seele hört L'âme das. comprend. Der Geist beginnt zu Comme verstehen, Joseph a compris. wie Josef begonnen J'ai hat zu un don de verstehen. Dieu. Ich habe eine Gabe Gottes Jusqu'à in présent, mir. malgré que je suis en prison. Obwohl ich immer in Gefängnissen Mais les bin, dons fonctionnent. aber die Gabe funktioniert Frères et immer noch. sœurs, Meine parfois tu es, Geschwister, tu es dans la désolation, tu es dans les problèmes. manchmal bist du verworfen in Problemen, in Mais les Situationen, dons die so se schwer manifestent. sind. Aber deine Gaben sind immer noch da und Ça veut zeigen dire sich. quoi? Was bedeutet das? Ouais, mais il ne faut pas oublier, il faut craindre Dieu en ce Aber temps. trotzdem musst du den Herrn fürchten, das Quand darfst du tu nicht le vergessen. crains, Wenn du ihn fürchtest, Le don se manifeste. wenn die Gaben sich Ça veut zeigen, dire que Dieu ne t'a pas oublié. das heißt, Gott hat dich nicht vergessen. Bébé, ça va aller. Dieu ne t'a pas oublié. Gott hat dich nicht vergessen. Amen. Amen. Alors, qu'est-ce qui se passe? Was passiert? L'Esprit vient. Der Geist Il kommt prend ma soeur, viens. Il le met ici. und er setzt ihn an diese Quand elle est Stelle. ici, Und da der Geist an il y dieser a Stelle maintenant un befindet, contact entre l'âme et l'esprit. gibt es einen Kontakt zwischen Seele und Geist. L'âme, maintenant, l'esprit commence maintenant à prier. Und der Geist beginnt zu beten. L'esprit parle en langue, regardez-moi bien. Und der L'esprit Geist parle en beginnt langue. in Zungen zu Il sprechen. commence à prier. Er beginnt in Zungen zu Et sprechen. maintenant, cet esprit-là, Und dieser c'est Geist, pour cela que Paul dit, deswegen sagt c'est Paulus, bien de prier dans l'esprit. es ist gut im Geist zu Parce que si beten. vous ne priez pas dans Und l'esprit, wenn du nicht im Geist betest, l'âme ne peut pas être saisie. kann die Seele nicht gefangen genommen werden Parce von que dir l'âme, oder C'est beeinflusst là où il y a les werden. sentiments. Weil in der Seele sind die Gefühle. C'est là où on fait l'erreur. Da machen wir Fehler. C'est là où on peut aller en enfer. Da können wir in die Hölle gehen. À cause de l'âme. Wegen der Seele. Alors quand elle écoute, elle prie maintenant, elle dit non, je veux prier chaque jour, chaque jour. Und der Geist ist im Gebet, jeden Tag im Gebet. Et de plus qu'elle prie, Und je mehr der Geist elle betet, commence maintenant à dominer l'âme. so beginnt der Geist, Pardon. die Seele zu Et puis dominieren. l'âme se recule. Und die Seele geht einen Schritt nach Et il y a hinten. l'esprit qui prend place maintenant. Und der Geist nimmt Platz, wo die Maintenant, Seele qu'est-ce qui se vorher war. passe? Und was passiert? Malgré que tu pries, Obwohl du betest, tu ne vois pas que même quand tu regardes, manchmal kannst du il y a le beobachten, péché, des petits péchés qui fait comme qui veut te revenir. es gibt kleine Sünden, die immer wieder auf dich zukommen. Dieu n'a pas fini à t'aiguiser. Gott hat C'est noch ça le nicht problème. aufgehört, er ist noch nicht am Ende im Schleifprozess. Beaucoup de chrétiens font l'erreur quand ils arrivent dans cette position, Viele ils Christen croient machen qu'ils den sont forts. Fehler, wenn sie in die Position ankommen, wo die Seele einen Schritt nach vorne gegangen sind, dass sie jetzt angekommen sind. Et puis ils seront choqués. Und sie werden dann am Ende Ils schockiert, tombent par le péché parce que le corps est toujours devant. wenn sie in die Sünde fallen, weil der Körper aber immer noch vorne steht. Ici, tu pries, rabababa, rebababa, Im Geist betest du betest in Zungen. mais le corps te dit, Aber der Körper sagt dir, oh, moi aussi j'ai envie, hein. ich habe auch Lust, Cherche un homme, ich brauche gerade einen cherche une Mann. femme. Suche nach einer Frau. Ah, tu fumais, prends le cigarette. Ach, du rauchst doch, nimm eine Il te Zigarette. rappelle. Erinnert dich En wieder. fait, l'âme est déjà prise par l'esprit. Die Seele ist schon beeinflusst vom Mais le Geist, corps, aber der il Körper, te dit, er sagt j'ai dir, besoin. ich brauche diese weltlichen besoin. Dinge. Ich brauche Ne diese prie pas. weltlichen Dinge. Bete doch nicht Tu mehr. pries beaucoup. Du betest zu viel. Tu pries beaucoup. Du betest zu Arrête de viel. prier. Hör auf zu Tu as assez beten. jeûné. Du hast genug Regarde, Dieu gefastet. t'a déjà donné. Guck mal, was du alles schon C'est gegeben l'erreur und getan qu'on fait. hast. Das ist der Fehler, den wir tun. Cet homme Jésus, Dieser Mann Jesus, lui déjà dans sa naissance, er schon seit Geburt rempli an, du Saint-Esprit. er war erfüllt mit dem Heiligen Geist. Dès le commencement, Von Anfang an, Jésus, son esprit était toujours devant. Jesus, sein Geist war immer vorne. Vous comprenez, hein? Versteht ihr das? Cet homme était sans faute, sans Dieser erreur. Mann war Pourquoi? ohne Fehler. Parce que l'esprit était toujours devant. Wieso? Weil der Geist an Autant que erster vous avez Stelle la war. chair, Solange du den Körper immer noch Vous an allez avoir erster toujours Stelle hast, l'impression, j'ai besoin de la délivrance. wirst du immer den Einfluss haben, ich brauche eine Befreiung. Tu as toujours l'impression que tu dois avoir la Durch délivrance. den Körper hast du den Einfluss oder Parce den que Gedanken, le ich corps brauche est eine devant. Befreiung, weil der Körper immer noch vorne steht. C'est pour cela qu'on met la musique du monde. Tu es le premier déjà. Deswegen, wenn weltliche Musik angemacht wird, bist du da und du bewegst dich langsam zu der Musik, C'est zum ton Rhythmus. corps. Das ist dein Körper. Hein, mais le même, tu fais.
Le soir, mardi, à 21h, prière. Robobababa, rebaba. Mais tu venais de danser même pas 4 heures passées. Du bist da, du hörst die weltliche Musik, aber ein paar Stunden später bist du plötzlich im Gebet und betest in Zungen. Et tu te poses des Und questions. du stellst dir Pourquoi ma Fragen. vie ne change pas? Wieso verändert sich mein C'est Leben parce nicht? que le corps Es ist, weil der est Körper toujours plus puissant que tout le reste. immer noch mächtiger ist als Geist und Et le Seele. jour maintenant Und an dem que Tag tu vas aber, laisser le Saint-Esprit wo du den Heiligen Geist Platz qui nehmen vient pour lässt, aiguiser, dass er kommt und beginnt dich zu l'Esprit va schleifen, prendre place. der Ah, s'il te Geist plaît. wird Platz nehmen. Et le corps Und der va commencer à Körper reculer petit. Lui, il recule wird petit à petit. Schritt für Schritt, er geht immer ganz langsam. C'est un danger public. Weil der Körper ist wirklich eine Gefahr. Le corps Der Körper est plus puissant que le péché. ist mächtiger als die Sünde. Je vous choque. Hein? Ich schockiere euch vielleicht Le damit. corps que Aber vous der voyez, Körper, den wir ce corps sehen, ici. der Körper, den wir tragen, Demandez aux gens qui sont alcooliques pour arrêter comment ça se fragt sent. mal Alkoholiker, wie schwer es für sie ist, mit dem Alkohol aufzuhören. Demandez. Fragt sie mal. Der Körper reagiert auf diesen Oui. Entzug, Parce que le corps, weil der il veut Körper, que tu le donnes ce qu'il est habitué de prendre. er will, dass du ihm das gibst, was er gewöhnlicherweise immer zu sich Et ce genommen corps hat. recule maintenant. Und der Körper geht jetzt langsam, Maintenant, langsam elle- zurück. Elle est née de nouveau. Und der Geist, der jetzt neu Le geboren Saint-Esprit ist, est rentré. der Geist hat Platz genommen. Dieu s'est Der manifesté. Geist Gott hat sich jetzt Au gezeigt. départ, vous ne l'avez pas vu. Am Anfang habt ihr ihn nicht Elle gesehen, den était derrière. Geist. Er war ganz hinten. Mais à la fin, Aber am Ende elle der est née de Sache, nouveau. sie ist jetzt neu geboren, der Maintenant, Mensch Dieu ist neu présente. geboren und Gott jetzt, Voici, toute chose est passée. er sagt, alles ist Et vergangen. maintenant, toute chose est devenue nouvelle. Alles ist jetzt neu. Ça veut dire les choses anciennes, c'est quoi? Das heißt, das Alte ist was? C'est le corps Das Alte ist der que Körper même l'âme und auch die va Seele. doubler. Genau. Der Körper Bis wird sogar vorhin. noch mal hinter die Seele gehen. Même l'âme a dit, eh, sans moi. Selbst die Seele sagt, nein, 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 ich bin nicht mit dem Körper, Corps, ich möchte zum retourne. Geist. Geh nach hinten. Maintenant, le corps Und der Körper n'a plus de fonction. hat jetzt keine Funktion C'est là que vous mehr. voyez d'autres personnes, tu dis, mais comment est-ce qu'il ne pêche pas? Deswegen können andere Menschen sagen, wie kannst du nicht sündigen? Il ne pêche pas Er sündigt parce que nicht, l'esprit est devant. weil der Geist vorne steht. Il est fort Er ist parce stark, que l'esprit est devant. weil der Geist Il vorne peut prier steht. pour les malades Er kann für Kranke parce que beten l'esprit est devant. und sie werden geheilt, weil der Il peut Geist prier vorne pour steht. les gens qui sont, comment dire, qui ont des problèmes de paralysie, Er kann für Gelähmte des beten. paralysés, pardon. Er kann für Gelähmte Il beten prie et c'est fini. und sie werden geheilt. Alléluia. Amen. Merci beaucoup, que Dieu vous bénisse. Vielen Prenez Dank, place. dass der Herr euch segnet. Dankeschön. Danke. Dankeschön. Amen. Amen. En fait, pourquoi? Was bedeutet Je das vous donne une genau? explication pourquoi. Ich habe euch diese Erklärung nochmal Le gegeben, fer qui wieso va commencer à couper. Eisen das Eisen schleift. Parce que quand le fer aiguise le fer, Wenn das Eisen ça schleift, ramène la gloire de Dieu. bringt es die Herrlichkeit Gottes. Personne ne peut rater cela. Niemand kann das Tes verpassen. ennemis ne sont pas seulement tes ennemis, Deine Feinde sind nicht unbedingt immer deine mais c'est une Feinde, partie de la gloire de Dieu dans ta vie. aber es ist ein Teil der Herrlichkeit Gottes in deinem Ils vont te Leben. ramener lorsque tu n'es pas encore arrivé. Sie werden dich dorthin bringen, wo du vorher noch nie warst. Je veux dire quelque chose que le Saint-Esprit me dit maintenant de dire. Ich will eins sagen, was der Heilige Geist mir gerade sagt, euch zu sagen. Vous avez peur des ennemis, pourquoi? Wieso fürchtet ihr eure Feinde? Quel chrétien? Welcher Christ? Vous avez peur. Du bist Christ und du Même ceux hast qui nous Angst. suivent live. Auch die, die uns live Pourquoi verfolgen. vous avez peur? Wieso habt ihr Angst? Chaque chose. Jede Sache. Au nom de Jésus. Im Namen Jesus. Ce n'est pas par puissance que vous le faites. Ihr tut es nicht in dieser Kraft, die der Name eigentlich hat. C'est par peur. Aber durch Angst agiert ihr und ruft diesen Namen. Dieu ne travaille pas avec des peureux. Gott arbeitet nicht mit Menschen, die Dieu ne Angst travaille pas haben. avec des gens qui ont peur à Er chaque fois. arbeitet nicht mit Menschen, die Surtout les jederzeit gens qui Angst voient les haben. démons partout. Besonders die Menschen, die wirklich in jeder Situation Eh, Dämonen sehen. Partout. Überall seht J'ai ihr vécu sie. avec mes frères de l'autre côté. Ich habe mit meinen Brüdern gelebt aus der anderen Seite. Vous savez, Wisst on était ihr? entre nous les pasteurs. Wir waren unter uns Pastoren. On mangeait, on buvait sans problème. Wir haben gegessen, getrunken ohne J'ai Probleme. changé, je suis venu d'un autre côté. Und ich kam in die andere Welt. Mais il faut voir. Ihr müsst sehen, Les gens touchent des bouteilles comme ça, au-dessus de boissons. die Menschen berühren plötzlich deren Gläser und tun die Hände Oh auf, non, damit peut-être niemand was l'esprit reintut. Ah, Vielleicht kann ein böser Geist in meinem Essen, in meinem Trinken Platz nehmen. on peut m'empoisonner. Hey! Du hast Angst, vergiftet zu werden plötzlich als Christ. C'est quelle coutume qui est rentrée dans la vie chrétienne? Ça vient d'où Was tout ist das ça? für ein Gedanke, der Platz genommen hat in den Vous Christen? voyez pourquoi l'esprit est mauvais? Seht ihr, wieso der Geist, Pardon, le corps. wieso der Körper so böse Le ist? corps. Der Körper Parce ist que so le corps veut böse, toujours rendre à César ce qui est à César. weil der Körper will Cäsar immer das geben, was Cäsar Faites gehört. attention. Passt auf, Ne vous vengez pas. rächt euch nicht. Jésus a dit aimez vos ennemis. Jesus hat gesagt, liebt eure Il n'a pas Feinde. dit de faire ce qu'ils font. Il a dit Er hat seulement nicht aimer. gesagt,
was sie tun, aber er hat gesagt, liebt sie Le trotzdem, verbe egal was aimer sie veut tun. dire, Lieben bedeutet, ils vont vous ramener quelque part lorsque tu dois arriver, mais sans eux, wer- tu n'arriveras pas. sie werden dich an einen Ort bringen, wo du ankommen musst, aber ohne sie wirst du es nicht schaffen. Gott liebt euch sehr. Dieu vous aime. Und deswegen, le faire aiguise le Et fer. c'est pour cela, Le fer aiguise le fer. le faire aiguise le faire, danke. Genau. Okay, wir stehen auf. Gott segne sein Wort. On se lève, que Im Dieu Namen bénisse sa Jesus parole au Christus. nom de Jésus. Amen. Merci Jésus. Danke, Jesus. J'avais écrit quelque chose qui m'avait touché quand j'écrivais le matin. Als ich am Schreiben war, hat mich etwas sehr berührt. J'ai dit que le corps Und est ich conscient sagte, du monde, der Körper hat ein Bewusstsein über die Welt. l'esprit Und der est Geist conscient de soi-même ist sich bewusst über sich selber. et l'esprit Und die Seele est conscient de Dieu. ist sich bewusst über Gott. L'esprit est conscient de Dieu. Der Geist ist sich bewusst über Gott, Entschuldigung. La Bible dit, Die Bibel sagt uns, c'est par l'esprit. durch den Geist, C'est par l'esprit durch den que tu Geist peux voir Dieu. kannst du Gott C'est sehen. par l'esprit Durch den que tu Geist peux parler. kannst du sprechen. Frères et sœurs, Meine lieben Brüder und apprenez à mettre Geschwister, votre esprit en première place lernt wirklich den Geist an erster Stelle zu pour que le setzen, Saint-Esprit damit der Heilige Geist dirige dans tout ce que vous allez faire. euch leitet in allem, was ihr tut. Dieu est en train de bénir quelqu'un. Gott ist gerade dabei, jemanden zu Laissez notre segnen. frère qui prie. Lasst euren Bruder weiter Vous savez, moi beten. j'aime des gens qui font des choses pas comme tout le monde. Wisst ihr, ich liebe Menschen, die Dinge ganz anders tun, als die anderen Menschen es Laisse-le, il tun. prie Dieu, il fait rien d'autre. Er betet, er Il macht fait nichts peur à qui? anderes. Worauf habt ihr Angst? Non, il prie Dieu. Er ist am Beten, er Laisse-le betet zu prier. Gott, lasst ihn beten. Alléluia. Amen. Si toi tu veux te cacher tes prières à la maison, fais tes prières à la Wenn du maison. dich Nous on prie verstecken musst und partout. nur zu Hause beten möchtest, ist dein On Problem. glorifie Dieu partout. Aber wir wollen Gott überall Vous verherrlichen, savez ohne pourquoi? Hemmungen. Le Wisst ihr monde wieso? a besoin de Dieu. Weil die Welt braucht Gott. Je vois beaucoup, mais je dois m'arrêter. Ich sehe viel, aber ich möchte hier Nous aufhören. prions. Je vais appeler beten. la modératrice qui va Ich werde die continuer. Moderatorin nach vorne rufen. Nous prions au nom de Jésus. Wir werden beten im Nous Namen prions, nous Jesus. prions. Wir Prie beten. lorsque tu es. Hallo liebe Geschwister, ich bin Pastor David Usolo, Tutusch aus der Gemeinde JC Hoffnung, Penien in Aachen. Wir hoffen, dass es euch gut gefallen hat, dass das Video gut war und dass ihr das Wort, diese Botschaft gut entgegengenommen habt. Wenn ihr noch mehr davon haben möchtet und sehen möchtet, bitte like unsere Seite und dass ihr uns abonniert. Wir würden uns sehr freuen, dass wir uns wieder beim nächsten Mal sehen. Der Herr segne euch, segne euer Leben, bleibt gesund im Namen des Herrn und wir sehen uns beim nächsten Mal. Gottes Segen, wir zählen auf euch und wir wissen, wir werden uns sehen. Gott segne euch, bis dahin. Tschüss.